Parbang no agree apa nagugot iti kamote mamisaang sa agiwayway itinuangan nagagit ni Uncle Bertie nataripato iti dingwe pagulida na nasken ang tuladan awan kanyan at bandong inaldawlat na asumalong uray maka sinit pa iti pudon nakaragkad lang ta uray at dasang upanit na agpastor nuang iti panakainanana basta ni Uncle Bertie sala sumampet no ti maleme tati kayat na rumang ay panagbiyagen dunalpas tirara ete apa nagbirong panggedanen alatiro tadandanin pa nag-aapiten